Unena kuti lero ndi msonkhano wa DPP NGC meeting imene akutsogolera ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Panopo ndili ndi mzanga amene makondokhala nthawi zambiri Robert Mukholi, komano tisanayambe kucheza ndiye tiyamba kucheza ndi Alfred Gangata amene ali Vice President wa Central Region. Olemekezeka takulandirani. Tathokoza. Zikomo kwambiri kudzonena kuti msonkhano inu ndi mmodzi amene muli ngati mlendo ochoka chigawo chapakati, mungafotokozere bwanji kapena mungatiuze motani zimene inu mwakonzekera pa msonkhano umenewu? No, palibe zachilendo kwenikweni zimene nganera zokonzekera chifukwa kuti uni msonkhano umene ufanira chitika kwambiri mwina after convention. Actually feda chedwa because zimene timanga msonkhano mwina after mwina 7 days or mwina 10 days before the after convention. Kumano titero kuti zambiri tizevera kompano. Okay, ndakhala ndikuona misonkhano yanu yopatsa chidwi. Inu chidwi chanu kapena kuti masomphenya anu ndotani malinga ndi misonkhano imene mwakhala mukuchita fund yopatsa chidwi kwambiri? Masomphenya anga ndofuna kuti at least chipani cha DPP chioneke kwambiri visibility pa Central Region. Monga mukudziwa kuti Central Region ndi kumene kuchokera boma la MCP. Kamuzu kwanu kasungu chipani chonyacho kwa kasungu Central Region indi panova chakwera uchoka kuli Longwe mpaka kuwasiya uko. So masomphenya anga anaonera kuti chipani cha visibility ioneke pa Central Region kuti chipani DPP chilipo. That's why mukuona kuti kuthamanga kuti chipani cha DPP pa Central Region chioneke kwambiri. Inaso ndingokambapo monga mmene zachitikira dzana muja naona kuti anthu anzathu azipana anakonzekera kunena kuti apange ma demonstration, koma mkatikati tinaona achinyamata amene anabwera ndi dzikwanje. Iniyo mungalimbikitse bwanji ngati Central Region Vice President amene muli wa DPP mavuto amene anthu akumana nawo aja, iniyo mphamvu zanu mungalimbikitsa anthu motani? Yeah, zimene zitero kuno kuti amazipanga plan moti ena afesi na pakuda involve tinangoziona zimene kumapeto kuti kuli mademo ngati amene aja. Ndi titero kuti mademo achitika tingodira khoti kuti lilipatse date ina mademo achitika bwino khoti katipasa date ya mademo kuti pange mademo tipanga mademo ndi mademo abwino ndipo mademo achitika zimene sizachitika so zinangochitika mwina ifeti you know sometimes MCP wamantha ufuna panga controls into kuti anthu akhabe ndi mantha apange scare ngati kuti Central Region ndikwawo kokha, komano Central Region ndi aliyense Malawi aliyense athu panga zimene akufuna chimwe zingatabwera sukunonso Southern Region. MCP akuna kabwera kuno kwadzikhala anthu komasuka not kuti akafika kuno adzikhala anthu muno mangika. Ndi titero kuti mademo amene tichite ifeyo next year after court tipanga mademo abwino zimene sizachitikanso. Ine ndakuthokozani olemekezeka kuti mwina mwake mukhoza peza malo kuti ife tipitirize kugwira ntchito yathu. Ndathokoza kwambiri bwana, ndathokoza kwambiri bwana. Awo ndimene machezera ndi olemekezeka Alfred Gangata amene ali Vice President wa Central Region kutitsimikizira kunena kuti mwina anthu munali ndi nkhawa kunena kuti ma demonstrations achitika palibe kanthu kuti nkhani imene abwera muno si nkhani ya ma demonstration, nkhani tabwera muno ndi nkhani ya NGC meeting imene ngati kuti pamene tinachoka convention anthu timene kokhala ndi mkumano ngati umenewo kuti anthu akambirane kuti kodi chipani chidzenda bwanji nanga tsogolo la chipani likhala motani. Ndili ndi zanga Robert Mukholi ndakulandira nzanga. Ndathokoza kwambiri nzanga mwinaso tingalandira anthu onse kulikonse kumene kumene akutionera padakali pano mkhulupirira wafotokozera kale kuti tili kuno ndi ku Lotus Hotel mzinda wa Blantyre kumene tikhale ndi dongosolo la orientation ma members onse amene anachita bwino ku convention ya chipani cha Democratic Progressive pa tsiku limene lichalo padzana kukomezaho mzinda wa Blantyre limene ipangidwe precisely over by His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ikuona kuti msonkhano umene ukufunika kwake ndi kotani nzanga? Ndiofunika kwambiri chifukwa monga udziwa kuma NGC imene ili yasankhidwa kumene ikuyenazo kuti iphunzitsidwe ziwiri zitatu. Kodi ena wamwina ndi alendo sakudziwa kuti zimakhala motani and ntchito sakudziwa kuti mwina imagidwa motani. I think umakhala mwayi kwa anthu amene wakuti aphunzitsidwe kagidwe ka ntchito ku NGC. Utengera kuti chaka chamatu kupita ku ma elections zina zimwe izo zimakhala nkhani ngati zimene zoyedzana.
zanga zimenezo zokumene ndithu nzanga Robert. Chabwino. Mwina mwake iweyo ungafotokozera anthu amene ali kunjako amene akutionera amene padakali panopo akuyembekeza kunena kuti amve iwe ndi fundo ziti zimene kuona kuti mwina mwake muno akhuza kukambirana ngati chipani kulimbikitsa kunena kuti mwina mwake tisakhale ndi mantha waonapo kuti mbuyo padzana ali kunali ngati nkhani ya demonstration koma panabwera anthu ena ake amene ali azifamba anatenga zikwanje zawo iweyo ungatsimikize motani kuti chipani zinthu ngazimene ziyanga zipange control bwanji nanga kuti sachitike kutsogolo kuzikhale zotani. Mwina poyambirira amene pene ndingofotokoza kuti ndi zomvetsa chisoni kwambiri potengera munyengo imene tili ndi mu democracy. So democracy imapereka amphamvu komanso mpata kwa nzika ina iliyonse mwina kuchita mwina zionesero za bata ndi mtendere posatengera kuti kodi anthu mwina ndiochokera mbali iti kamene ndi achipani chanji chifukwa nzothekaso mwina even eni yake MCPO amene amatuma anyamata mwina kuti akakhala anthu kunsewu iwo satula ndi ufulu opitaso kunsewu kapangaso match mwamtendere osatiso moopsezedwa ayi komano ndizomvetsa chisoni kuti kunachitika zinthu zimene zichazo amalawi akupita kukadandaula kuti apita akatule nkhawa zawo mwina ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission achinyamata mwina tisanenenso mopsatira mobisa chifukwa anthu amene achananyamula zikwanje aja si anthu ochokera ku America si anthu ochokera ku Sudan ndi amalawi anziko momuno which is obvious ndio ochita kutumizidwa ndi MCP amene akuti akulamula padakali pano. So mwina padakali pano mwina tingofotokozera Malawi kuti tiyeni tigwirane manja pamenenso tiliso kuno mwina kufuna kupanga orient adindo wathu amene akhale akugwira ntchito ku NGC imene ifunira ndithu kuti mwina iphunzitsidwe kuyambira lero lino mwina akuyeneranso kuti aphunzitsidwe kuti si zinthu zoyenera kuti padakali pano tizipanga mwina zawo chifukwa tizikhala tikufuna kutumizirana mwina achinyamata kuti mwina tizikakhapana kunsewu mwina si zinthu zoyenerera padakali pano moyo umene tikukhala pano pawo tili mu democracy. Nzanga Robert Samata. Ndinamva unanena kunena kuti nawonso ali ndi ufulu opanga demonstration kuti zimatheka anthu amene ali mboma opanga demonstration. Yes. Kuti tupa demonstration sikuti opanga ma demonstrations zimene ndi amene akuyenda panga mademo ndi amene ali kutsutsa okha ayi ngakhale ene akewo amene ali mbomawo ngati akuphinjika ngati akuzemva zokuti pena pake ufulu wawo ukuphinjidwa ngati mene anamvera anzathu amene anapanga zidongosolo limene chalo kuti apita akadandaule ku Electoral Commission iwo achaso ali ndi kuthekera ngati amva zokuti aphinjika akuyeneranso nawo ndithu ali malamulo akualola kuti akhoza kupita kunsewu kukapanga ndithu demonstrate mwina kukaonesera kuwawidwa kwa mtima kwawo kumene kulili posati mosaopsezedwa mupanda ndithu kunjenjemera china chilichonse chifukwa constitution yathu ya dziko lino imalola nzika ina iliyonse ndithu kupanga demonstrate koma mwamtendere ndi mwabata mosaopsezedwa. Nzanga ndikhupa unena kuti monga ukuonera kuti mchipinda muno mwamba kudzaza mwina iwe sokhoza kwagaira anthu awiri atatu zimene iwe waona nthawi imene unali panja nzanga. Chimene ndaona kunjako njokuti ndithu akuluakulu chipani chimene chichi cha Democratic Progressive akufika komanso ndaonaponso mwina ena ndi ena ndithu kuti mwina sitikuwadziwa nkomwe alendo osiyanasiyana akuluakulu ndithu akufikanso malo ano komano uthenga umene ndawugwira wakulu kunjako ndikuti Professor Arthur Peter Mutharika wanyamuka kuchokera ku nyumba kumene amakhala padakali pano mu mzinda wa Blantyre kunyambadwe akubwera so posakhalisa pompano ndikukhulupirira akhala akufika monga mene ukuoneranso mu chipinda muno ndithu anthu akuluakulu akuchipani chimene chinso komanso anthu ambiri akufika malo ano kukonzekera ndithu msonkhano umenewu meeting imeneyi kuti ikhale ikuyamba posakhalisa nzanga. Tinene kuti meeting imeneyi ikuyeneka kubala zipaso zokwana potengera kuti nanga si chipani chikuyembekeza kuti chaka chamawa ndi NGC imene ndimene ikuyeneka kuti tengere chipani chimenechi mu 2025 mu boma ndikunama kapena zanga ndikayankhula motero sizofuna sitingakhulenso mobisa kapena mopyatira zanga mene lili dziko la Malawi panopa anthu amene ali muno anthu amene afuna kupangidwa orient afuna kuphunzitsidwa kagwidwe ka ntchito za chipani amene ali muno zanga kwambira chaka chamawa pa 16 September ndi amene akhale akuyendesa government affairs chifukwa mosabisa Malawi Congress Party zanga ikupita so anthu amene wawa akuyenera ndithu achilimike kuti azakonze zambiri zimene laononga boma limene likupita posakhalisa pano nzanga Robert. Okay, ndimaganiza mwina mwake titane ku anthu awiri atatu kuti mwina mwake timveso maganizo awo nanga si nkhani ndionena kuti ndiofuna timve kuti anthu amene abwera muno kwenikweni chimene abwera muno chapangitsa kuti abwere muno ndi chani zanga ndi tayankhulako ndi mmodzi amene akubwera paye kuti umve maganizo ake.
Alright, zikomo kwambiri nzanga ameneyo anali nzanga Robert Saman kuno ku Lotus Hotel mu mzinda wa Blantyre. Mwina ndingocheza koso ndi nzanga wina amene timagana ntchito konkuno amene ndi olemekezeka Kingsley Maphalani. Takulandirani kuno olemekezeka Kingsley Maphalani. Zikomo kwambiri nzanga Robert. Mwina kunoko ku Lotus Hotel tiyembekezere zotani pamene akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive akufika malo ano kuti mwina apangidwe orient ndi kuti aphunzitsire kuti kagwidwe ka ntchito ka kuchipani kamakhala motani. Amalawi kunjako ayembekezere zotani? Choyambirira tiyamikire chipanichi pokhazikitsa ndondomeko kuti pakhale orientation nthawi zambiri in policy. In fact we should say kuti chipani cha DPP nchoyamba kupanga orientation sisachitikeso mu ndale ya dziko linolo. Isone DPP yamba izi, we are the pace setters, trailblazers. Congratulations amene agasa fundo imene APM, thank you so much, and the SCG. Expectation really high, you know. More important njo kuti office bearers for the first time wakhala kupangidwa equip ndi knowledge yokhuzana ndi kagwidwe kawo ka ntchito kuti kodi ntchito timatani, akamati SG amatani, deputy amatani, akamati wa protocol logistics, ntchito zokweni zotani. The idea kuti apange streamline ma philosophies achipani mogwirizana kuti adindo azigwira ntchito mogwirizana ndi ma philosophies achipani. That's what they want to do. So expectation ya amalawi makamaka yanako chikonda chipani chatipi nchokuti going forward chipani chizipangidwa manage in a unique way kuti alisazikhala satisfied kagwidwe ka ntchito kakhala kapamwamba. As we are going towards elections, it means kuti adindo akudziwa what are their roles in elections preparations as well as processes. So ndizothandiza pamene tupita kuchisankho number 1, ndizothandiza pakansudwe ka chipani pakhale demarcation ya ma responsibilities noti kulowerana pamakhala ma conflict of interest. Komano this guideline imene kupedwa lero ithandiza kuti pasakhale conflict of interest between office bearers. Komanso in the same way pena paje pakakhotazo kuti kukhota pawala kusandwa kuti fikali saziwa udindo wache. So it's a very important assembly, very important meeting kuchipani cha DPP going forward. Sure. Mwina ngotengeranso amene tikupitanso ku zisankho za 2025. Mwina adindo amene wawa mwina tiyembekezere kuti mwina ndiye amene akhale akuyendesa mwina government affairs potengerazo kuti boma limene likuyendesa panopa kunena mosabisa amalawi kunjako akulira anzanga. Tikhoza kunena mosabisa kuti mwina anthu amene wafuna aphunzitsire kuti mwina boma limendesedwa motani. It's like, you know, we're a government in waiting. We have to be ready kuti anytime we are taking over the mantle ndiye tikhale kuti tiline form yokuti tikugwira ntchito mosavutika. Chiyambi chache ndi conference uchitika lero kuti pamene tikupanga take over which is undoubted sizokayikisaso yayi tikhale kuti NGC imene muli ma cabinet ministers amene akubwera kutsogolo ndiye kuti asakhala kuti ntchito sizavuta kugwira kupita chitsogolo. Koma kweni chofika amene ndakamba kale adindo aziziwa ntchito yawo pazikhala ndithu kusiyanisa kuti ine ntchito yanga ndi inenso ntchito yanga ndi. Koma more important as you've put it, chofunika kwambiri pamene tikutenga boma tikhala kuti anthu akudziwa kuti ineyo ndinu mwakuti kuti ntchito yanga ndiyotere. That is very important. Ndathokoza kwambiri nzanga Kingsley Maphalani. Mwina padakale pano tingochezaso ndi olemekezeka Leve Luwemba kuchokera ku chigawo chapakati. Akulandira olemekezeka mzinda wa Blantyre. Tathokoza zikomo kwambiri. Mwina pachambi penipeni mutakumbutsa anthu amene akuti padakale pano udindo wanu komanso kuti ndikofunikira motani kukhala ndi orientation ngati imene iyi makamaka ku chipani cha Democratic Progressive. Udindo wanga ndi wachiwiri oyang'anira masankho kulikulu la chipani cha DPP. Udindo wanga ndi wachiwiri oyang'anira masankho ku chipani cha kulikulu la chipani cha DPP, National Deputy Director of Elections. Orientation imene lero akutsegulira Professor Arthur Peter Mutharika ndiyofunika kwambiri pamene tikukonzekera masankho chaka chamawa 2025. Mukudziwa inu kuti mu August chipani cha DPP chinaenda msonkhano waukulu convention kumene anakasankha maudindo osiyanasiyana. Ndiye lero tikukumana anthu amene tinachoka convention kuja amene anachita mwayi ndikupambana komanso akuluakulu ena achipani kuti tiphunzitsane ndondomeko zakayendesedwe ka chipani pamene tikukonzekera masankho a 2025. Mwina kupita chitsogolo pamenenso tikulowera mwina ku zisankho za 2025 inuyo ngati Deputy Director of Elections mwina office yanu ndokonzekera motani potengeranso kuti DPP ili ku mbali yotsutsa ena acha akuyuza intimidation ndi adzenzake. Inuyo mwakonzekera motani kuti mwina chipani cha DPP chisapange excel come 2025?
chipani cha DPP ndi chipani chachikulu kwambiri, komanso mmene mwandifunsiramo kuti kodi ino department yanu ya masankho kuti kukonzekera motani masankho amenewa, ife tikukonzekera kwambiri, komanso takhala tikunena chipani cha DPP palibe amene angachiopseze malayi muno, chiti ndi akatswiri odziwa kuyendesa malamulo zachuma komanso za agriculture, ndi si chipani chokuti munthu angamabwere mwina ndikumati opseza ayi, izi sizingatheke. Komanso chipani cha department ya elections imene kusogozedwa ndi Matanga, paliso ineyo level Wemba, paliso ambassador Chembe Muntari, ife ndiokonzeka kuti tutumikire ma department onse ncholinga choti Professor Arthur Peter Mutharika adzapambane chaka cha 2025. Taonapo tu mukugwira ntchito ndi azipani zina zotsutsa ngati UTM, UDF komanso Afford, tiyembekeze kuti meeting imene ili kunokoyi ndi ya chipani chokha cha DPP kapenanso mwayitananso mwina alendo ena amene muzakhala nawo kuno? Msonkhano umene uli kuno ndi National Governing Council Orientation Workshop ya chipani cha DPP. Palibe bale wina aliyense amene wayitanidwa amene takhala kuona mukugwira ntchito? Ayi, palibe aliyense amene wabwera kuno ndi NGC member wa chipani wali kulikulu la chipani cha DPP. Taonapo tu kwenikweni masiku angapo mbuyomu ku chigawo chapakati kufuna kuchitika ma demonstrations, mukulengeza kuti mufuna kuchitisa ma demonstrations, komano sitinaone tsogolo lake. Malo mwake takhala tikuona achinyamata ambali zina sizoti achokera kuti ena akumati ndi IMCP akuthamangisa anthu mtawuni ndizi kwanje. Mwina mutango afotokozera Malawi kuti chimnachitika ndi chani kwenikweni, mwina ena sakumvetsa pa mkhani imene? Pali zinthu zitatu. I will give you 3 quotations ndikupasani zimene anayankhula akuluakulu mdziko muno atatu. Oyamba Dr. Bakiri Mulozi ananena kuti you can delay change but you cannot stop it, kutanthauza kunena kuti mukhoza kuchedwetsa kuti zinthu zisinthe koma simungayimitse kuti zinthu zisinthe. Komanso malemu President Afford Chakufa Chihana ananena kuti Malawi Congress Party is a party of death and darkness, chipani chimene chimakhulupirira kupha komanso chipani chakundima. Komanso chaponso choda pomwepa Professor Arthur Peter Mutharika ananena kuti mchaka cha 2019 2020 mmene timakhozekera masankho azaka zimenezo ananenaso mawu mobwereza kuna kuti ngati mufuna kupita chitsogolo Malawi muvotere chipani cha DPP, komanso ngati mufuna kubwerera kunkhanza kung'ona ndi muvotere Malawi Congress Party. Izi zikuchitika zimene zinachitika pambuyo komanso zimene zachitika dzana sizofunika kuti anthu a DPP tizilankhula koma Malawi okha akuona zimene zikuchitika. Ena akumakamba akuti IMCP atafusidwa kwenikweni, anene wa IMCP Maijese Kabwira kufusidwa kuti akutipo chani, anakana kuti iwo sakuzapo china chilichonse. Nchifukwa chani Maijese Kabwira analimba mtima kubwera pa public nazo kuti sakuzapo china chilichonse ngati anthu akupanga claim kuti amene ajoined IMCP apitise umboni? Nkutheka mwina umboni wake ndi wanji amene wakufuna Maijese Kabwira? President wawo President Lazarus Chakwera ananena kuti akhesa mwazi, ndiye sitikudziwa iwo akamakana kuti anthu amene usiya IMCP kuti akutanthauza kuti chani. President Lazarus Chakwera is on record that he is going to shed blood in this country, and the blood is spilling. Blood spilled at Mbowe Flackers. Blood have just spilled 3 days ago on the 13th of November 2024. So, I mean, this is what the President Chakwera said. President Chakwera chipani cha Malawi Congress Party ananena kuti ine ndikhesa mwazi mdziko muno. Sizachilendo zoti alisakudziwa mwazi unakhesedwa kumbowe, mwazi siwakhesedwa dzanali. So iwo mneneri wa Malawi Congress Party akamakana ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Mwina kuda chisogolo tinene kuti zioneso zimene chazo zalephereka for life kapena mukhamukonza madongosolo ena kamene? Zioneso sizinalephereke, tinati ndo odabwa kwambiri. Malawi police motsogozedwa ndi Commissioner Banda ku area 3 akuona kuti President Lazarus Chakwera ndi otanganidwa ndi sangathe kupereka chitetezo kwa anthu amene amachita zionesero. Pamene chambiri apolisi osanapereke ko chitetezo kwa Malawi, mudziwa anthu anamenyedwa pambuyo, apolisi alipompo komanso dzanali apolisi amaonerera anthu akukhapidwa mtawuni ya Malawi ena kuti amangoziyendera sa chipani. Tinali odabwa kwambiri, komano ifeyo ngati anthu okhulupirira malamulo akuchokera ku chipani cha DPP, nkhani tinayisiya manja mamalo athu ikulowa lero. Tikukhulupirira kuna kuti malamulo a dziko lino amene amapereka ufulu kwa Malawi amene afuna kuchita zionesero mwabata atsatiridwa, komanso mabwalo a milandu kuyambira ku High Court, Supreme Court akhala kugamula nkhani imeneyi, ndiye palibe chachilendo. Tikhoza kusindika pano kuti
anthu amene aja anabva uniform apolisi anali apolisi chifukwa tinaonapo kalata choka kwa DC yakuti apolisi azapezeka koma tinaona anthu atava uniform ya polisi kuti anali apolisi. Thank you very much. You're welcome. Thank you. Padakali pano zikuoneka kuti kunjaku His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhala akufika any minute from now. So padakali pano ndithu anthu onse adindo onse amene ali muno ayimirira kusonyeza kuti mtsogoleri ameneyo akulowano mchipinda chino ya ndizoonadi mtsogoleri uja ndithu akulowa mchipinda chino wina aliyense ndithu wayimirira ndithu kupereka ulemu monga kwa President watu wa Chipani komanso ndi amene ali chiyembekezo cha Amalawi kuyambira pa 16 September 2025. So padakali pano amene anthu akulowa ndithu wina aliyense ndithu adakali chiyimirire kulupirira posakhalisa timva ndithu nyimbo ya fuko yathu ikuyimbidwa mkati muno kusonyeza kuti mfumu ndithu yafika mchipinda chino mfumu yathu yomwe ndi Professor Arthur Peter Mutharika imene ndi nyimbo imenenso ikuyambitsidwa kumulandiranso mtsogoleri ameneyo. Nyimbo iyi akuyambitsa ndi olemekezeka Mai Mere Navicha amene ndi MP wa Thyolo Tava ndithu mkati muno ndithu chimwemwe chidakali chimwemwe chikusefukira chimwemwe ndithu chidakali mkati akuluakulu onse ndithu afika kusonyeza kuti mkati muno ndithu ayi zosangalatsa kuona ndithu akuluakulu amenewa ndithu afika mchipinda chino kuti ntchito kuti apereke statement yosonyeza kuti kusegulira msonkhano umenewu opanga orient dindo amene anasankhidwa ku National Elective Convention imene inachitika miezi ingapapitayo. Padali panthu uperekeni kwa Master of Ceremony amene akuyendetsa mwambo umenewu ndithu tikhatubwiranso posakhali. Members of the press, ladies and gentlemen. Your Excellency, it is with great honor and respect that I stand before you today at this Democratic Progressive Party orientation workshop here in Atlanta. As we gather here in this esteemed venue, I would like to extend a warm welcome to Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, and to each one of you members of the National Governing Council attending this workshop. Your presence here represents our shared commitment to the growth and unity of our party and ultimately the prosperity of our nation. Today marks not just a gathering, but a genuine opportunity for us all to reflect on our values, aspirations, and the collective vision that unites us as members of the Democratic Progressive Party. We are here to reaffirm our unwavering dedication to the principles upon which our party was founded, and that is integrity, accountability, and a relentless pursuit of progress for the people of Malawi. As we embark on this orientation, it is essential to remember that our strength is rooted in our unity. Each of us brings a unique perspective and a wealth of experience to this assembly. Together we will harness this strength to foster a spirit of collaboration and innovation that will propel our party forward. We are honored today to have our party president deliver the keynote address. His insights, drawn from years of experience in academia, public service, and leadership, will guide and inspire us as we chart our course for the future. Let us lend him our ears and open hearts as he shares not only his vision for our party, but also his unwavering belief in the potential of our people. As we proceed with this workshop, I encourage everyone to engage openly, share your thoughts, and ask questions. This is a space for learning, growth, and building the foundation for our future path. Let us embrace this opportunity to strengthen our bonds, empower one another, and reunite our commitment to the Democratic Progressive Party and the ideals we held dear. I thank you for your dedication, passion, and presence here today. Together, let us make this orientation
a pivotal moment in our journey towards a brighter future for Malawi. Welcome once again, and let us look forward to a fruitful and inspiring workshop. It is now my singular honor and privilege to invite Your Excellency to deliver you your keynote address to this orientation workshop. I thank you all. Thank you. First of all, let me welcome you to this very, very extremely important function. And let me congratulate all of you who were elected or appointed after the convention. At its final, we have a Secretary General who can read and write. It is a great pleasure for me that I stand before you today at this pivotal orientation workshop for our National Governing Council. As we gather here at the Lotus Hotel Blantyre, we are united by a shared commitment to the values and vision of our Democratic Progressive Party. Let me remind you all, at the outset, that you are members of the governing body of our organization. Therefore, I expect you to discharge your duties with loyalty, responsibility, and integrity. Of a collective resolve to advance our party's ideals and to serve the people with unwavering dedication. We must resolve to rebrand our party. We must resolve to change the incorrect perception that some have of our party. Our party has in the past been accused wrongly of being arrogant, violent, and irresponsible. This is, of course, a wrong perception. We must change, must strive to change that perception. We must try to convince the Malawi people that the DPP is a peaceful, clean, and pliant organization that deserves to be trusted with power again. Today, I want to share a few thoughts that will guide us as we embark on this enriching journey together. First, leadership and unity. Our strength lies in unity. And as leaders, it's our duty to foster an environment of cohesion and solidarity. Let us work together to create a harmonious atmosphere that will drive our shared goals and aspirations. In this respect, I want to urge all of you to go past what the convention feuds and work together as one party. Vision and direction. We must always keep our strategic goals in clear sight, ensuring that each step we take aligns with our greater mission. This workshop is an opportunity to synchronize our efforts and renew our commitment to the path we have collectively charted. We must all have our eyes on the prize, which is victory on the 16th September 2025. Motivation and inspiration. I encourage every one of you to engage fully, bring your passion and creativity to the fore. Let us inspire each other and elevate
the discourse, fostering a spirit of enthusiasm that translates into action. We must devise ways to translate those huge crowds at Njamba, Katoro Park, Kinamwari, changing Ngona into votes. Authority and legitimacy. Your presence here today lends authority to this assembly. As we deliberate and devise strategies, let us honor the trust bestowed upon us by our members and constituents, treating our responsibilities with the gravity they deserve. Let us not view the positions we have as merely decorations or medals for personal glory. These positions are functional. We have a serious battle ahead, and I will not hesitate to remove anybody who is not performing properly. Policy emphasis. The discussions we have had today will shape the policies and initiatives that our party will champion in the coming years. Let us focus on key areas that reflect our core values and the pressing needs of our society. This NGC must reposition itself to play a central role in the coming elections. In the past, the NGC has been on the sidelines. This time, I want the NGC to play a central role in the election and in formulating policies for the next 5 years. In closing, I wish to express my heartfelt gratitude to every member of the National Government Council for your dedication and to our facilitators for agreeing to guide us through this important exercise. Together, let us forge a future that embodies the highest ideals of our party and bring prosperity to our nation. Thank you and God bless. Governing Council workshop with your resources. I think we can clap hands for His Excellency the President. And I guess that's the spirit that you would want all of us to have, that we should not just let you alone to finance the fund. And I believe that our co-facilitators, during this workshop, they will delve into this particular matter of being patriotic to the party. It's very, very important that we all join hands to support the party and its efforts. Your Excellency, you allow me therefore now to invite the Vice President South just to do a vote of thanks, and then while I don't know where we are going to have the group photo. Okay, so while our Secretariat is setting up the seating arrangement for the group photo, over to you, Vice President South. Thank you, the Master of Ceremony, for the incoming President in September 2025. The Secretary General, Honorable Peter Mukito. By the way, it's the first time we are calling me Honorable. We used to call him our AG. Honorable Peter Mukito, my fellow Vice President, President for Eastern Region, Honorable Saka, Brighton Saka SC, and our young brother, the Vice President for the Central, Honorable Gangata, our Leader of Opposition in Parliament, Honorable George Chapatura Chaponda, and all members of the NGC, and all protocols observed. Your Excellency, it is an honor and privilege
for you to be here, and in particular in the southern region. We really appreciate that we are honored. This function could have taken any place because it's a national event, but you chose to be with us. So as the Secretary General said, and also the Master of Ceremony, we applaud you for the vision and the direction that you have always given us. Can you keep talking about what Manjabon is? Master of President Kutokozeni, Dikina Kukomena Ntakupempani, kuti tifuna tikhale ndi tinantasi. Your Excellency also agreed. Titokoza kwambiri kufuta ule matipasa. Titokoza kwambiri. Mina ndipemphe so, Your Excellency, you allow me. Ndipemphe all the NBC members. Your seats are already allocated. What we're waiting for is payment. If you ask the chair, Honorable Lipipa, he will tell you that we had to give you a special honor as our NBC members. And the price is not much, it's only 200,000. So I know you support us because we need to get united. I know my colleagues, Honorable Saka, will do the same. We will support you. Similarly, our VP Central and as well as the North. Again, without much ado, Your Excellency, I would like to thank you on behalf of the Southern region, my new regional governor, whom I've worked with in various capacities before, Honorable Inchacha, and also the entire region. I would like to thank you, Excellency. I hope this meeting will be very fruitful and it will achieve the intended purpose. Thank you, Excellency. Ziko kwambiri, Your Excellency, maso tutokoze na Mwanamveka, Vice President of South for giving us a vote of thanks. Mwina ndikhala ngati ndikulakwitsa tikuyembekeza kale uko kuti yangokonza, koma Your Excellency muchipanimo tili ndi magawo akuluakulu, bali timakhala ndi ma-governors amene amayang'anira the main wing, then timakhalanso ndi the youth governor amene amayang'anira achinyamata, komanso timakhala ndi a-governors amene amayang'anira azimayi. Ndimati ndi nene pano tili ndi olemekezeka adoiwan Honorable Chisale, tili nawo sopo pano, koma chifukwa chakuti akhala pafupi ali kumbuyo kwanu akuti sangathe kuyankhula, koma ndimafuna ti let us recognizing that he is here, and I would have loved him to say something. But while we are waiting, let me invite the Director of Women kuti mungankhokoso pang'ono kenaka tipitano kwa ndi bwana kuti tikajambulise chithunzicho. We are just buying time, but tikachoka pano bwana kuchoka pano ino director amayi osayankhula ndiye kuti sizinaende bwino, ndiye muyankhuleko pang'ono kuyimiranso azimayi onse mchipanimo kuti mwakonzeka bwanji ulendo wa 2025 ndi training imene tikupanga pano kuti kutenda bwanji ulendo umene panga ndi choncho ndithu kufulumira. Zikomo kwambiri bwana. Ende kumodzi nditima uno, DBB oye! DBB oye!
Professor Thabita Mutharika woye. NGC members woye. Your Excellency Professor Thabita Mutharika, President atokondedwa kwambiri, Secretary General, VP South, Leader of Opposition and all the VPs, directors wose amene muli muno chifukwa cha nthawi ambondigawira nthawi yochepa, trainers athu ndiwonse amene muli muno Sathu Media mwatemekeza kwambiri famayi utipatsa mwayi kuima pano kuti tiyankhule mawu awiri. Choyamba, Your Excellency, tifuna tikulandireni ndi manja awiri msonkhano uno maphunziro anu. Famayi takonzeka, tabwera okonzeka monga mukuonera azimayi ali muno amene akuwalira. Nenda azimayi okongola kwambiri, Your Excellency, muchipaniyo mukhoza kungoona ma directors wose tayimirirani, a president akonena azimayi imirirani ndithu, ma advisor imirirani, a director South imirirani. Azimayi anu ndi amene obwana, azimayi amphamvu, azimayi odziwa ntchito, azimayi osamba, azimayi odziwa kulemba ndi kuwerenga, amenewa khala ndi pasi zikomo kwambiri. Your Excellency, ife timakuthokozani kwambiri chifukwa ndinu he for she champion, kapena kuti ndinu mtsogoleri amene mumayika amayi patsogolo muchipani chathu cha DPP. Ndi chifukwa chake munalola kuyika mpando wa amayi mu Central Executive, komanso kulola kuti amayi ambiri atenge mipando ku NGC. Munanditsimikizira posachedwa kuti mufunitsitsa tipange chotheka kuti amayi ambiri apite ku parliament, komanso amayi ambiri apite ku makanso. Bwana, ife amayi tigwira ntchito pamodzi ndi amayi komanso ndi ma directors onse amuna ali muno mopanda tsankho, motsogozedwa ndi Secretary General athu ndi ma VP athu, kuonetsetsa kuti masomphenya anu olimbikitsa amayi apite patsogolo. Ndi chipani chokhachi cha DPP chimene chimapanga recognize amayi kwambiri. Tikapita ku ma CMD timakapeza kuti mipando yambiri muzipani mipando yambiri ili kuchipani cha DPP. Ndikunama mayi Mathanga, timapeza kuti ife a DPP ndi amene tili patsogolo pa chilichonse. Ngakhale zili chonchi kumudzikuswa bwana, registration ikuchitikayi, mukayang'ana ma records athu akulembesa kwambiri ndi amayi. Mapeza kuti pa center alembesa azibambo 80, azimayi 120. Ngati akulembesa azimayi 400, ndikuti azibambo ndi 250. Kusoza kuti amayi ali patsogolo pa chilichonse. Timati tikupemphera President athu, Secretary General, komanso ma directors nonse kuti tipangeni involve amayi mu campaign imene tikulowayi, mu ntchito imene tikuyigwirayi. Tigwireni mikono, ife amayi timakhala nthawi zina kuthekera koma ma resources amakhala otivuta, timaoneka ngati olephera koma tilibe otigwira pamkono. Tigwireni pamkono mudziwa amayi kunkhani yacho mati makhala otsalira mbuyo. Tigwireni pamkono, tipite nanu ku background, tigwire limodzi ntchito kuti mipando ipite patsogolo, kuti ndipange wayenda kwezani kukonda kuyankhula. Your Excellency, timangofuna tikutsimikizireni komanso tikuthokozeni kuti tigwira ntchito sitikukhumudwisani, tidzipereka ndithu usana ndi usiku, ndipo mantha tilibe, sitikuopa ndipo sitifoka, ndipo palibe ngati tutumuse ife a DPP tivala zilimbe bwana. Ife pamodzi ndi amayi onse muchipani cha DPP tikufunani mafuno abwino, mukabwerera mukatiperekere moni kwa Her Excellency, mukauze kuti timakonda, ndipo tasowa lero timaona ngati akubwera. Takuthokozani zikomo kwambiri director usema ndipo tipatsa mwayi kuti ndiyankhulepo mawu awiri atatu. Amayi takonzeka ndipo tigwira ntchito. Thank you very much. Zikomo kwambiri director amayi, titero kuti pena tafika apa akutiuza kuna kuti we are ready now to take that photograph, and may I therefore invite the honorable members to proceed first to take your seats, and His Excellency will follow suit once we are set there. May you therefore stand and proceed back there, at the back there. By the way, we have also washrooms on my left hand here, should you want to